To přeco njeje so prajiło tak, ale jen to čuł na wosobinskich poćahach wosebje z kolegami, kiž su stari serbscy kolegojo byli, haj. Ale přez tón chór Lipa smy my tola potom zrostli hromadźe, no. Najprjedy to jen běše tak, no jo, no jo, da setzen uns wieder eine kleine deutsche Genossin vor die Nase, no, kiž runje tak runje hišće serbsce móže, dokelž je to nawuknyła, ale wot nas em nawuknyła, no. Ale direktnje zjawnje mi to mjezwoča něchtó njeje prajił, to su mi přeco dokoła wokoło jenož prajili, haj. A čołnje smy ja hižo ze serbskimi spěwami w sedmym lětniku wustupowali, smy hižo prajiła, ja tón prěni spěw hišće znaju, no, Proša jo cychu. No, Proša jo cychu, rady rěwa čić, čić, hić, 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 njewědźachu, kak to započeć, čeć, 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 čeć. To běše hišće pod Wolnikec Friede, also třeći, štwórty lětnik běše to hišće, no. Sym ja sobu spěwał, ja w dueće, ta tamna je tón zakładny a ja sym tón stajnje nusspěwanje činiła. Haj, tajke něšto wostanje wězo.